Yo TV7 dzi ƒe nukpɔlawo, aƒenefa ƒe xɔlɔ̃ veviwo, enye dzidzɔ manyagblɔ na mi be misɔ gbɔ ɖe miaƒe dzi ƒe nukpɔmɔwo gbɔ be yewoakpɔ aƒenefa ƒe wɔna. Ŋ, egbe nye Blaɖagbe mide aƒenefa ƒe wɔna tome be míalé ŋku ɖe míaƒe hadomegbenɔnyawo, míaƒe aƒeme ƒe nyawo, esrɔ̃ƒe ƒe nyawo, vevitɔ míaƒe ƒome ƒe nyawo, míalé ŋku ɖe wo ŋuti ale be afi aɖe nate ŋu afa ne míanɔ. Esrɔ̃ƒewoa, edzre neganɔ anyi abe ale yi amewo susuna be esrɔ̃ atsuƒea vevesese vevesese teƒe ko wònyo. Eya ta mi eli ɖo. Kɔa ame aɖewo nɔna gbɔnye kokoko, minɔ enyawo lém kpɔ. Ko ne miɖe mɔa, ma axɔ gbe loo, tɔnye miawo zɔ loo. Yo. Miawo zɔ. Ɛɛ Apostolo Dotsɛ Prosper la nye tɔdzidzia. Wozɔ. Metɔ hafi le yɔyɔ me. Aƒea me ɖe? Aƒea me li. Ɖeviwo? Ɖeviwo fɔ nyui ɖe. Hamea nɔ veve nam ŋutɔ. Eye o hamea eli sẽ eli sesĩ ɖe ŋutɔ to mɔ ƒe amenuveve me. Meɖe. Eye ƒe ya mea koe mí megawɔ takpekpe ɖeke o. Gake srɔ̃ɖeɖe le ŋgɔ na mí. Srɔ̃ɖeɖe ma Agbongla ƒe tɔgbuiyɔvi. Enye nyɔnuvi vi ɖeka, nyɔnuvi ɖeka le asinyea. Ye koe bla vɔvɔ vɔe kɔ míalia de asi ɖe ŋutsu ɖe kɔa. Woakplɔe nɔ adzi tɔgbuiyɔvi na ye koe le ŋgɔ na mí. Meɖe ɖagbe kɔla tɔ le dzi ɖe gba wɔ zã ma. Edzi dzɔe ne ekpɔ kɔla dzi ne kɔ nya be eye me tsɔ kɔsiɖa memliɖa va yi kɔsiɖa va yi dzoɖa va yia menɔ nem bɔtɔe ɖo. Ɛɛ ne kɔla dzi kɔ ne ɖe mebla yi ɖea kana ya mexɔ nu ɖe tso dzia gake nu ɖeke mekpɔ zɔ ne mebla dzia lo. Yo. Agbonɔgla xɔ dzi evelia. Wozɔ. Meɖe to dzi nɔ ma da akpo nɔ be ele zã ya ma eganɔ zã ma kaka va. Be wò nufiamenyawoa edzi dem ƒo na yewo ŋutɔ. Kɔa wozɔ wogazɔ va gba ke. Ee. Abe ale yi míewɔna kokoko enea, Mark Mamiya le Yes, Aplawo Aplawoe ɖa. yi ke nye Mamiya Photos ƒe dɔwɔƒea ƒe tatɔ kple eƒe dɔwɔviwo katã. Nyemaŋlɔ be Fukudzo le Avegato Health Center nye ɖakpala le fi ma. Etsɔ etsɔ va yia ewɔ surprise ɖe nam. Fɔfɔ me ye wòyɔm. Mesusu aɖewo le yewo si, yewo ame yiwo ne kpɔ ɖa mi le aƒleawua, yewo ɖoɖo wɔm be yewoage ɖe mía dzi le agbɔsusu me ɖe míava xɔ yewo le studio ma. Tso! Ɛɛ, be nyawo le yewo si, yewo dzi be agbaŋgba yewoakɔe va. Kɔa, me da akpe ɖe wo ne kpɔ mía si viɖe, mi gbɔna azã ɖe ɖu ge. Ee, mi gbɔna azã ɖe ɖu ge ta na Mawu ɖe mɔ míava wo gbɔ. Ɣleti ya me ɖe, enye ɣleti tɔxɛ ɖe nam elabe December sia December be ɣleti ewoa. Ŋkeke ewoa. Ee, ŋkeke ewoa. Aviɔvi ɖe le asinye. Etsi vɔ ele vitukui ɖe. Ye ye nye ŋutɔ mekuna kple dzidzɔ. Eŋkɔe nye Da Margaret. Yes. Da Dzo, srɔ̃nye. Eɖuna ye be dzigbeƒetrɔzã. Kɔa. Tso. Ee, ye ma. Ye le agble gbe da ɖa. Ɖevi va gbɔ le aƒe ma wɔ mission tɔ le gbɔ le aƒe me. Ye na be metsɔm ɖoɖo ɖi emia kpɔm na da Maggie nye lɔlɔ̃tɔ nye dzi nye aklã nye nu sia nu. Eme ŋkume wo ɖevi gele ɖe ge. Biabia nye be tɔgbui kple nyagã hã le afi. Ɛɛ mele tɔgbui kple nyagã me. Ke mía ɖeviwo mía hã gbɔ le. Mele tɔgbui kple nyagã me o la. Ano kɔ mi ɖe ʋudua dzi ye ʋudua ɖina. Ema mɔ tete wa leke ŋua ne ya. Ɖe zã ma le. Gblɔ dzi ami na dzi gobodo kpolo. Ami na mi eza eza me kɔ ɖe mi. Daviki wozɔ aƒemetɔ sodzi ƒe tɔwo ɖe yi tsɔ ƒe dɔ la aƒeme fae. Manɔ yo manɔ fia mado gbe na aƒetɔwo godo Bernard kple Dagladi ee vevietɔ. Dagladi ele rɔkpɔ aminema ele agɔe zongo ɖa kple Ariza ema etɔ ɖo ŋku dzi kɔ. Kple eyometɔ ɖe. Dagladia. Ewola Davidi kple eyometɔ pastor apostol. Anya be nɔgã nɔ ɖevi. Menye menye menye. Wokekpewo kple. Menye miawo ɖeɖe. Womado dzigbeƒo trɔ bɔ kɔ na mi. Womakpɔ yi ne srɔ̃ nye. O fifi mi se mi se nye. Mi ta me nu. Dzigbezã na wo. Dzigbezã nye na wo. Dzigbezã nye na wo. Margareta. Dzigbezã nye na wo. Yetɔ ko na wo. Apostolo. Ʋegbelodɔ ɖe na menya be ne ekpɔ ŋutsu gã ɖea, nanya be. nyɔnu gã ɖe le megbedome nɛ. Vɔa míeda akpe na aƒenɔ Margareta ɖe edɔ yi wɔm wòle ta. Ne me nua ɖa dada ɖi oa, agbonugla ma manɔ te nu ayi, manɔ anɔ gogom ayi anɔ gbɔgbɔm o. Kpɔ bena ne fu nya ɖɔ si ne ma, ne megava mi ƒoƒo ŋdi ya dɔe hafi trɔ va zã me. Gake etsɔ ku ɖe agbe ne me ke fɔ va ge gbɔ. Eya gba zã do me. Ezea, enu ɖe tsi na zea me. Efo na ƒomeawo li, aƒeli, dada, Aviki. Daviki, apostolo, apostolo eya anyi nɔ gafi. Ya nenema. Yoo. Teme kpe vivia ŋu. Gagblɔ amewo la va se. Ah, gbɔgbɔ na nyo ɖe. Míazɔ do ɖe mission me. Etsɔ ku ɖe amewo la va tso mí le mɔ dzi sugbɔ be azã gali. Ke egba enya ka tsi míanɔ? Míada ɖe va. Míada ya maɖo ŋui na mi be edumegã ɖeka mesrɔ̃ ye wònye. Kɔa abe ale ye nenye be míatɔ kple mía nɔwo woazɔ le azɔ kaka ɖo afi ɖea, ehiãna be woadzi kpeɖeŋutɔ ne vevietɔ ne wo viwo tsi ye wova le duta alo wole dɔ wɔma, ehiã be woadzi kpeɖeŋutɔ míeyɔna be bonne alo domestique. Kɔa aƒetɔ ya kple mía nɔ ya wova xɔ ɖevi aɖe, nyɔnuvi aɖe, ɖetugbui aɖe kɔ da ɖe wo gbɔ abe wòate ŋu anɔ kpekpe ɖe mía da ŋuti le aƒemedɔ bubuwo me. Ne ehiã be woadɔ ame ɖe afi ɖe awɔ dɔ ɖe, aʋu du awɔ nanewoa, nyɔnuvi ma ye wodɔna. Kɔa enu yi na míanɔ ate gogom ŋutɔa enye be elãme be yeagblẽ vi tukui ɖe, menye be lãme gblẽ yi o, ye be asanti be lãme be yeagblẽ yi. Kɔa yeyɔ ɖevi ya ne le yi gbɔa, yedɔe ɖo ɖa atikeƒleƒe, amatsiƒleƒe. Kɔa atike yeyɔ nɛa, eyi. Le nukua ɖe mea, ɖevia kafla meyi suku yi ŋgɔ ta menya agbalẽ ne yeate ŋu agblɔ na mí o. Mebe ok, mesi. Ke atike yi doea, yi wòtrɔ gbɔa, menye amatsi ma yi wòhe vɛ nɛ yi o. Mise nya nyuie lo. Menye amatsi ya yi doea ye wòhe vɛ nɛ yi o. Ke aleke wòkɔ dzɔe? Ebe le yi gblɔ nya ebe atike ma megali o, be bubu li ye wɔ ye amatsidzrala kɔ ema nɛ yi. Kɔa ale yi wòbe yeaɖe nya me kɔa, edɔme ne vɛ kple dzia ne ku ya, ye da asi kɔ eƒo tome nɛ. Kɔa meke nu o, mebia nya ɖeke o. Kɔa ekɔ atikea, eyi. Le yi wòava wɔe kaka va ke ɖe atike yi dɔ ŋutia, ewɔe. Ebe tɔtrɔ gbɔ mea, ehe amatsia yi dɔa, ehi vɛ nɛ yi. Ke amatsia be ye nɔ amatsia vɔ sĩĩ be yeaɖe ŋu ɖi kɔa, evɔ. Ye hã ƒo xɔ tome na yi. Kpaŋ! Ŋ-ŋ. Kaka be yeamu yeatrɔ afɔa, egaxɔ vɛ la nɛ yi. Kɔa, kpoo, ye wòdo go dzo le aƒea me. Ye wòva kɔ nɛ yia, eme va kɔ nɛ yia, yedzo yi kpovitɔwo gbɔ va xɔ convocation vɛ. Wònye be fiya yekpɔe le hafi va kplɔe va da ɖe yi gbɔa, yewɔ convocation nɛ. Ye ŋutɔ metsi dzi o, me, meha ye le eŋuti ŋutɔ hã o. Ke edzilawo koe fɔfɔm tsa ɖim va aƒea me va le kuku ɖem nɛ be ao be ɖevia mewɔe nyuie o, ɖevia mewɔe nyuie o. Vɔa wòbe yeahe game viɖe be ao, aƒenefatɔ ɖe yeahe va kpɔ bena ɖe azɔlia yezɔ kple afɔ ye ɖea ɖe gbegblẽ le emea? Ye mekpɔ be egblẽ o. Ɖe amegbɔnɔvi aɖe ɖe wòate ŋu aƒo tome na eƒe aƒetɔ alo eƒe aƒenɔa? Ese ka me wòle? Se kae ɖe mɔ ne mía akɔ nya ma ŋuti ne edzɔ ne se loo? Apɔstolo. Etɔe. Mègayɔ ŋkume o la, ko nu nyuie. Leke mewɔ tso? Matsi agɔme. Todzi nɔ mete ko ŋu gbeɖe gbeɖe. Awɔ nye meko na ŋu na gbogbo va me ko na ŋu. Enya yi dzanyia, egba ema. Amegbɔnɔvi ƒe nya, woƒo tome nɛ. Egbã me da kpe be danye le nye emia me. Ele nyɔnuwo teƒe. Nya me le ŋutsuawo teƒe. Agbonga la nɔ ɖevia ne tome ƒom na ame atɔa teƒe. Ne nya dze, ne ale mía míkpɔe kple míaƒe ŋkukpɔnua, míagblɔe. Ne mígblɔe ne ame yiwo míakpɔ ma, eyiwo nyea, woate va gblɔe ɖo ɖe woadɔ le wɔ be woasa dzi. Míanye le nye nukpɔkpɔ mea, gbã amegãxoxo nɔ lo dom be, ame dzila alo ame tsitsi o, mekake wonye o, fada ɖe egblɔe mese kpɔ. Fifia le kaka míabe yevu de. Ebe ne ekɔ devi, defo kɔ tɔ kpɔa, wò kple gbɔ̃wo ya de ha. Gbã ame ɖi gbɔa, eɖia gbɔ eɖokui. Ame yi ne ɖi gbɔa, egaɖia gbɔ eŋutɔ ɖokui elabe edina be yeaɖi gbɔ amewo vɔa ele gbɔ ɖim eɖokui. Ye ne ele nenema hã, avu kpe ŋua megawo na o. Vɔ ɖeko magblɔ be gbã mía nɔa mía dada ya ebɔ atsatsitɔe. Nu ka ta megblɔ be ebuatsa tsi tre ɖo? Gbã, ame nɔ ame gbɔ alo ame kpe ɖe ame dzia, menye kluvi wònye na ame o. Womedzrae na wò o. Ame aɖe be yeava kpe ɖe ŋutiwò anɔ gbɔwòa, menye ame ƒeƒle ye o, menye kluvi ye o, menye kafla ame beble ye o. Ale be alee ko nàde bubu ŋutɔ viwò ŋuti. Ne edzi vi kaka vi va tsi sɔ ta kple wò. Nye ame ƒu na vinye o loo. Gake vinyewo va xɔ ƒe wuiatɔ̃, ƒe wuiadre, ƒe wuienyi ma, ati hã nyemegalé ɖe wo ŋuti kpɔ o, ƒo wo kpɔ o. Kaka mayi alɔ ɖe ge ko ada tome na ame via ma? Ao. Enye ya le gblɔ ye nèdo nya gblɔ ŋua, meva yi ɖe míaƒe Solidarité kple Adewi nutomea, nuɖe dzɔ nenema kpɔ avu ɖe lé ge ame buna be ye. Exɔ̃nye nunɔla ɖe koa ne mawunya gblɔ gbe gɔme ɖe nɛ gbe gɔme ɖe nɛ koa, ne gbe bi dzi ko exlã tome ne míaƒe gbegɔmeɖela. Tso. Ale be ele dzi kaka gbe ɖeka gbegɔmeɖela kpɔ ye hã srɔ̃ box le ɖekadzemevi ɖe kpɔ vɔa medo go le lawɔe ɖe o. Aƒetɔ ya gabe ƒu gbɔgbɔ kɔkɔe. Yewo gaxɔ to nɛ kɔ ɖekadzea koe tsi kɔ ne gla nɛ kpam. Le tsɔtsixɔa me. Tsɔtsixɔa me wodze anyia amewo lu ɖe edzi be Jesus Jesus kaka wòafɔa ɖekadzea fɔ eƒe nuwo hedzo. Eƒui le Yesu me gɔme. Kɔa eyi ne gblɔ nya susɔe ma be o. Alo ame ya eva kpɔ mi va trɔ nya hã. Gake nu yi medze magblɔ le fi ma nye bena, enu nya yawo tɔgbi ame bɔ o. Zi geɖe nu yi made dzesi nye bena, míaƒe ame tsitsi aɖewo li yiwo fiana nu, xlɔ̃na nu dua gblɔ nyawoa, ne wokpɔ nya yawoa, ɖeko wotɔa akpa ɖeka nɛ. Ame ɖeka abe agbɔŋglãhawo ene. Ne ye le va kɔ nya na fia, ade nyɔnu ya dzi. Alo la gakpe ɖe nyɔnu ya ŋuti alo la gakpe ɖe ɖevia ŋuti. Medze magblɔ gbã be ɖevi nyɔnuvi ma mewɔ nu nyui ɖeke o. Woƒo tome nɛa, enu wònye wofiɛ. Ese be fia, wodɔ wò atike. Tike me be kpɔ ko nagbɔ agblɔ na aƒenɔa be ɖe tike ya edɔ ya yemekpɔe o. Exɔ bubu ɖe asi nekeneke. Ne nɔa henoe ko wòpike krizi alo wòyi ɖe ɖime alo dze anyi ko egblɔ ge be yeƒle atike gbegblẽa, yewoxɔ tome nɛ alo agblɔ mama merci. Gake yemete gblɔ merci oa, fi ma koe tsakana viɖe. Gake nane be ɖe nu ma te. Ne mi trɔ kaka ne va ɖo gbɔ na mɔa, mava gblɔe. Ne aklɔ le dzi. Agbonuglã. Wobe mi amewo gãwo xoxo abe dua ƒe ŋkutawo. Agbonuglã ne mi kpɔ nya mawoa, mi zɔna ɖe nya dzi zi ɖeka. Eye. Ewɔ akpe no, akpe ne mia tɔa. Abe ale yi wògblɔe enea, metsɔ nya gbogbo ɖewo le eƒe nya me. Amegbɔnɔvia menye kluvi o. Kluvi ŋutɔ hã, ne ele gbɔwò xɔ ƒe ɖe koa, ezu vi. Le slave history, ame si tsatsa alo ame ƒeƒle ƒe blemanya le ɖe anyiwo mea, family aɖewo le míaƒe Afrika egbea. Kafla ameƒeƒle, ameƒeƒle ƒe dzidzimewo nye. Abe nye ŋutɔ ke le fi ya ene. Kple ƒome aɖewo hã. Ye gbea wozɔ ame mawo ƒe viwo, ame mawo ƒe tɔgbuia viwo. Yi ke fia be ameƒeƒle hã ame vevie. Susu ma tae le míaƒe fia kɔnuwo mea, ehozikpui hã li ye eva zuna ƒomewo ƒe si. Elabe wo tɔgbuiwo ƒle ame aɖe kpɔ. Ke ame mawo megava li o, woyi ŋugbea. Wova zu ezi na ƒomeawo li wotsɔ ɖo ŋku ale yi wo tɔgbuiwo nɔ tsã. Nu ka medi be magblɔ? Ne Mawu wɔe be ame aɖe ƒe vi va le gbɔwò, ezu viwò. Ale yi nàhe viwò, ale yi nàlé be nɛa, nàtsɔ hehe ma nɛ be ne megava le ye gbɔa, Ne wokpɔ amegbɔnɔvia, woakpɔ wò le eme, woase wò nuƒo le eme, woakpɔ wò zɔzɔ le eme, woanya be enɔ ame aɖe gbɔ. Le míawo be kɔta, vevitɔ mía amewo tsɔ eƒu go ŋu. Enyati ya be bɔna meli o. Mía kafla fi ya mesem le bɔn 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 bɔna. Nu ka míawo míewɔna? Ne abe wò aƒe le fifia enea, vinye la va nɔ gbɔwò. Ye ne tsi xɔ ƒe ɖea, nàɖui wòava yi nɔ eɖokui si. Davi ke be via va nɔ gbɔnye. Ŋkɔ ɖeke mele esi be bɔn o, ezu vinye. Matre nɛ, ne tsia, maɖui. Eya fia ame va dɔwo xena fe nɛ. Oh, ye gblɔm mele be le míaƒe culture ma nu ma meli o. Le míaƒe culture ma nu ma meli o vɔa ezu be eya lia ye gblɔm mi le. Yes. Nenye be ɖee nèxɔe fe tum nɛ hã dɔ yɔm wo la yibe fe xem nèle nɛ. Ƒoƒotɔ ya manɔ me. Fifia be xexe me ya ŋutɔ hã mi lea, le dukɔ ƒoƒo be se nu le amegbetɔ ƒe dze na nua, viwò ŋutɔ hã ne menya ƒoƒoa, wo la kplɔ yi ɖe se gbɔ. Ese setɔwo la wɔ nya nɔ. Agbonugla. Magbalẽ nya kpɔ nya ma gbɔ. Agbonugla. No, ekpɔ ɖe, ese li o, vɔa ɖee mi menye o. Ese li, ɖee mi menye o. Ame kpɔ apostolo gblɔ fia be yewo ƒo to na ɖevia kɔa, yewo kɔ atike yia. Eɖo ŋku be atike mɔ do yewo la dzi le fi ya to ka dzia. Kple metsonuae. Kple metsotsonuae. Kple me ƒo nu atike tsɔ ƒo kua ɖe. Awo la. Ɔhɔ. Ee. Egbɔ lɔlɔ ge be yewu eƒe nɔa. Fifia edzo le da apostolo dzi. Ame be da enya yo enya yi doa enya yo doa. Apostolo be nya yo gblɔ nya do vivitsia yi ko ne kplɔ nu. Ahu menye nya do vivitsi o. Gake ɖe eŋu yi la te do go tso me ye ko nya nya ko nya me kplɔ ɖo. Ɖevia mekpe atike ne ba kpɔ. Merci. Mekpe atike na aƒenɔa. Aƒenɔa mekpe atike wòƒle be nɛ. To me ya ko wòƒoa. To me ya ko wòƒo ɖe ɖevia ye na menu atike oa. Ɖe enu wògbe, enya wògbe, enu wòfia ɖevia. Atike ya mekpe oa mee ne wòva ɖɔli atikea va nam. Ye be ne ɖe woƒo to me ne ɖevia va xɔ ɖɔ atikea. Ɛɛ la ɖɔli. Ne ɖe meƒo to me ne wòbe ne trɔ atikea yi ava ɖɔli be na yia, ela yi ava ɖɔli atikea la tsɔ va. Egbɔgblɔ fifia be ɖe ese kae li be evi yi ke le ame gbɔ wòaƒo tome na aƒenɔa hã? Ese ɖe le Togo be ne exɔ ame yi ke dɔm le gbɔwò woana ƒoea? Ese ɖeke mele Togo gblɔ be ne exɔ ame ɖe wò dɔm le gbɔwò na ƒoe ɖe. Ne eda eye da se gbãtɔa dzi ɖevia da evelia dzi. Ebe se kae le Togo be ne ame le gbɔwòa wòate ŋu ƒo aƒenɔa hã? Ese ɖeke hã megblɔ be ne exɔ ame wòle gbɔwò ne mewɔ nuteƒe oa, àte ŋu aƒoe o. Egblɔ xoxo be ɖevia mede suku o, ɖevia menya agbalẽ o. Ebe ne ƒle atike ɖe va na ye, ebe ƒle atike bubu, trɔ yina be ɖɔli atikea va nam, atikea medɔ wɔm o. Ne ɖevia ɖu nya sia ɖe be trɔ yi be ɖɔli atikea va nam, atike ma dim mele o, ele ɖɔli ɖe ɖe. Ɖewomahi ne dzo le gbɔ tso agava le afi bubue. Eta nu ka? Ena wòna conditioner. Enya, ati yi ke ƒuwo megate ŋu dzɔ nɛ. Be ɖevi wònye wòxɔ be yeakpla o. Ame tsitsi wònye wòxɔ va le dɔ wɔm le gbɔ, ega dɔ wɔm wòle le gbɔ. Ne metsi o, mate ŋu va wɔ dɔ o. Ke David ke nya mase nyawo me nyuiɖea, nenye be ɖevia ɖe mele, aƒenɔa ɖe mele fe tum na ɖevia o, ate ŋu aƒo tome nɛ. Ao, va ƒo tome nɛ o ɖe. Ne ɖe me, enu yi mebe magblɔ nye be ɖe, ne nye ƒe atɔ̃, ƒe ade vi wònye wòxɔ, ye wòle hehem. Yes, emɔ ɖeɖe le Togo be sea ɖe mɔ be ne ɖevi matɔ gbe wò nugbegblẽ nàƒoe, ala te ŋu ƒoe. Apostolo. Ke amegã xɔ ɖo gafia nɔ amegã xoxoa? Ekpɔ ɖe, Mate gbe na amegã xoxoa? Dagla ɖi kple agbonga ɖe, wodo go le míaƒe xexi me vɔ. Meyɔ wo ku amegã kple. Me dagla ɖi yɔ. Ɛ, Daviki ɖe. Gbɔ dze ŋgɔ wonɔ nɔ mi ɖa. Enya ya mía ɖekadzewo kple ɖetugbiwo be nya ya. Ɖetugbui ɖe yi gbɔnɔ srɔ̃ ɖe ge tsɔ. Ye wòle ena via gbɔ alo ena gã gbɔ. Ye wo ŋgbegblẽ wo kɔridzi alo wo dzoea. Mekpɔ mɔ adzɔ eƒe nɔ ɖe. Ke ne dɔkplamɔ le fia. le dɔkplaƒe alo wò yina srɔ̃ ɖe ge ye ko nɔ o da asi nɔ o da asi ko asia va lɔ koa wò hã la da asi nɔ oa. Nyateƒe wònye be ɖevia meɖo la ƒo eƒe aƒe nɔ o. Nyateƒe wònye be meɖo la ƒo eƒe aƒe nɔ o. Aƒenɔ meɖo la ƒo ɖevia o. Le ŋunye o. Daviki be ɖe fi ya wɔm le fifia ne wofia nyanya ɖeviwo fi woayi asuƒe. Ese nya ne ye le fia fia fufui machine wɔna ame amewo va mina fufu le woaƒe me tona fufu eye ɖevia ɖe va ɖevia kɔ Egbã ge kpɔn dze anyigba, dɔmevi ko da miasi, emiasi va ke kpa viɖe, melɔe gbã o, eke viɖe kpe viɖe, ye ko ɖevi ma tso koa, enɔa xoxo mama koa, axɔ tome nɛ, agaxɔ velia nɛa? Ɖo be agbɔn nu fia le atsi ya gɔme kpo ya dzi, adze ŋgɔ agbɔn gã, anɔ edzi dem be wobe wodo atike, ye ta atike ma leke, ɖevi ma nya me ɖewo dzɔ nɛ, ye wodzoe fifia koa, ne ŋke tsoa, magawɔe ɖe ŋu o. Apɔtre gbɔgblɔ be, Ne aƒenɔa ɖewo nu atikea ye ŋɖe wɔe ɖe, me ɖevia mekpe atikea ne ebe aƒenɔ. Nye ɖee nye atike, enye nye atike yi ke hiã nam be mano. Ye medo atikewo ƒli vɛ be menye atike ma dzi me mele o. Vɔ fifia tomea ke wòƒo ne ɖevia ye na meno atike oa? Enyea ɖokuidziɖuɖu vi ɖe koe kpɔtɔ na aƒenɔa. Ne eɖu eɖokui dzi ɖe, ela dze agbo be vɔ ɖɔli atikea va nam. Vɔ ne hiã be ebe asi ne yi ɖe nyɔnua gbɔ. Eyi ke ebe asi yi egbɔa, ye be nyɔnuvia hã yi be ɖɔli atikea, vɔ eta me bui. Be etso kpakple xexe xɔ gbɔ, ta be nyɔnu metsena ŋuti o. Eta mebui be ɖe nyɔnu ya tafu yi ŋutɔ ko ya zikpui kpɔa, ye wòva ye wòva klo nɛ. Enu yi ke míɖo la nya ko nye be ɖe evinye yi ke medzia, mate ŋu ƒoe, meƒona wo hã. Gake ne woɖo ƒe ɖe nyemagate ŋu aƒo wo o. Ne woɖo ƒe ɖe nyemagate ŋu adzu wo o. Ne woɖo ƒe ɖe ne mebe magbe nya na woa, meɖo la yɔ wo da ɖi abe nɔvi kple dada ene. Mía vinyewoa, nɔnɔnye me na be wovɔ̃na nam ŋutɔ. Gake gbɔnye kple mi trɔ zu xɔlɔ̃. Míenɔna anyi míkana seŋ, míenɔna anyi mídzrona nya me. Ne meɖo nu ɖe be mawɔ fia woawo metsɔnɛ ɖona ŋkume na ye nye kple míeléna susua kpɔ, Mama, enyo wɔe, mama, ao, mègawɔe nene o. Wogbena nya nam mesenɛ, nye hã megbena nya na wo senɛ. Nenema ke ne ame bubu tɔ hã le gbɔwòa, ne tɔ la ti ye màgate ŋu ƒo o ko meɖo la ƒo eya ke le gbɔwò hã. Meƒo, meƒo ɖe, meƒo viwò ko ƒo xɔ wuiatɔ̃ ƒe viwòe nye meƒo wo kpɔ hã, megaƒo wo kpɔ hã. Ao. Agbonuga ya kɔkɔ asi va dzi agblɔe ɖe tsã va yi. Fi medi be magblɔ ɖi. Kafla o, wò ŋutɔ tse mi ga aƒe le fi edɔ wɔm le ame aɖe pɛ. Ye mexɔ se be le miaƒe dɔ mea, miwɔna vodada gaɖewo me. Nyemexɔ se be miaƒe aƒetɔ boss ela va yɔ mi be yeagbe ya na mi ko la ko la ɖe ba ɖe mia dzi o. Ate ŋu awɔe. Alo alo ame kɔ ɖe ŋuti. Wodzo la, eɖe ame aɖewo ɖe ba ɖe mia dzi. Etome la, etome la apostolo. Ewɔ tome aɖe, tome aɖe ke ne kɔmisa ɖe woƒo nye ɖe. Kɔmisa ɖe wo me. Gendarme wo ƒo nye ɖe ɖe. Magblɔ mabia lo, mabia se ye lo. Nyɔnu xoxowo le gbɔ le ƒo tome ne wòdze anyi. Edzi mesɔna dzixɔnu ɣesia ɣi o. Enu ya le aƒenɔ hafi wòbe ne ƒle atike vɛ ne yi. Hafi woaƒle atike bubu vɛ nɛa, ebe dɔme edzi la te ŋu ʋui. Menye ne wòda alɔa? Ao. Mele teƒe o. Ao. Mía nɔa ɖe yi ke ne dɔ atikea ɖe, mewɔ se o. Ɖevi yiwo le mía gbɔ ɖe, wozu mía nɔvi, wozu míaƒe vi, wozu mía xɔlɔ̃, wozu míaƒe lɔlɔ̃tɔ. Èkpɔa, nu yi ame aɖewo menya oa, ye nye be ame gbɔ nɔvi yiwo nɔna wo gbɔ, wotsɔna wo abe surpluswo ene alo ame yiwo ke hiã dim ye womekpɔ afi aɖeke woayi o, va makpe ɖe ŋuti o. Ao, gɔmesesea megayi nenema gbeɖegbeɖe o. Ewɔ ame yi ke xɔ ɖevi ɖe be nekpe ɖe ŋutia, wò hã èhiã ɖevia. Ehiã eme. Ɖevia hã ehiã wò hã. Ga. Ehiã, ehiã, ehiã wò ga. Ye egawua ne ame aɖewo li míalé be na alɔ̃ woa, ye nye ɖevi yiwo ke wonɔna mía gbɔ elabe eyi woa ne dzo yi ɖe edɔ mea, ye le aƒe me. Eɖetizea esi me wòle, ewɔzea esi me wòle, ami yiwo le goa mea esi me ye wòle. Ta nenye bena mímetsɔ beléle kple lɔlɔ̃ kple ɖetsɔleme na ɖeviawo oa, míaƒe agbe ŋutɔ gɔ̃ hã ele afɔku me. Evegɔ̃a, mía dzila aɖewo mília, míɖo bɔnuwo be enuɖaze alo nuɖagba ɖe vovo. Mía viwo tɔ le vovo. Menye menye nu wònye míawɔ ɖe ɖevi yiwo le mía gbɔ ŋu míawɔ ɖe wo ŋuti o. Menye nu wònye míawɔ. Ekpɔ ɖe fia. Ele be ne ɖevia gbe le gbɔwò gɔme gbe te te ŋu ɖe edzi be ezu viwò. Ƒoƒotɔ ya ɖe míɖi la le eme. Ƒoƒotɔ ya aɖe ba ɖe bɔnu dzi, aɖe ba ɖe edzi afi fi ke vo efitɔ exɔtɔ aleke. Nenye be ɖevia tsɔ wò nua kplɔe yi ɖe afi yi ke nèxɔe lea, ne egato ma ŋuti doa, esetɔwo lie. Esetɔwo li kplɔe yi ɖe setɔwo gbɔ. Ne nya yi lia, ne woabia ekpa. Gake aɖe ba ɖe edzia? Ao. David gblɔe va yi be ne atsi ɖe tsi, tsi nyuia hafi nàbe axea, eɖena fu. Ye wɔ mía nɔ ya elabe ɖevia hã kpakpla ɖe yi hã xɔ. Abe mía nɔ ya hã ŋutɔ eɖea ɖe le yi hã me. Eɖe ma yi wòɖe fia ɖevia, ɖevia hã ɖe ɖe tɔ fie. Numa ye nu numa mee apostolo me didi be yease o. Numa mee menya sesem nɛ o. Alo se me vɔ me didi bena ɖe yeakpa ŋkɔ nya be nyateƒe o. Wòle to nya be axa dzi. Enye vem ŋutɔ. Nenema to nyateƒe le le nya me kɔa, nya ma tsɔ anyo. Megbɔna, apostolo, ne mabia se lo, me kae te woanɔ megbɔ? Me kae te nɔ megbɔ hã? Gbɔngblɔ le be nàbia nya ma hafi. Me kae nɔ megbɔ hã? Gbã, nya na ame ɖe le ame gbɔ ɖe, ame ya gbɔ le hã le hã gbɔ. Ya ame hã va le ame gbɔ. Apostolo tɔ kɔ nya ma ŋuti nyuie na woase. Ebe mele be ame ke la nɔ ame gbɔa? Nye me ŋkɔ ɖeke mele ame ɖe si tsɔ be woayɔ be meyɛ ye dze la nɔ ame gbɔ o ɖe. Gbã me dze maɖo nya ɖe ŋuti na gbɔngbla hafi maɖo nya wòa ŋuti. Ekpɔ ɖe, ne ame aɖe mexɔ kpa kpla oa, ne va aƒe ɖe ma ɖewo kpla nɛ. Enya se ma? Ɖevia ne mexɔ hehe oa, ne va aƒe ɖe ma ɖe ne he ge. Ale be ne va dzo le fi ma be fi ka wokpla wo le yi ɖeka o. Enya be ame ɖewo li wozunɔ be kpla be dzimakpla. Wogazuna ame ɖewo be kpla mase. Gbã wòe va le nɔwò gbɔ, ekɔ abe vi ene. Ɖewomahi tsɔ ate ɖo ɖe Amerika alo yevo de fi ɖe ye wowɔ dodokpɔ vi ɖe nu wo ne be ƒle atike vɛ. Tikea ƒle ame ko me eye aƒenɔ da asi wòlɔ kɔ xaxɔ vɛ ne pam pam pam. Eko wòle fiafia be nyemade edzi be e be e ɖevia tɔ dzɔ alo ɖevia tɔ medzɔ oa. Gbã ne ege ɖe aƒe ɖe mea, egblɔ fia be wonɔ ɖa nuawo katã ne ɖui le ze ɖeka me. Magbe bia se lo. Míaƒe président yiwo li fia wogblɔ ne woɖa nu yi be ze kɔa enye lo ye kple agbo gã va ɖui le ze va. Alakpa wogblɔ be woɖa nu bubu ne woa. Ese me ɖe fia. Mía katã míaƒe alɔviwo le aleke mesɔ na o. Nyawo nya me ɖuna ame ame sia ame ɖuna o. Ese me ɖe fia nya meɖuna mɔlu ri perfume o. Gake evi nyawo ɖuna. Nya ne medzi kɔfi mɔlu kɔa esu ne nya. Ifia kɔfi mɔlua dzo xɔ tsi. Ye me ƒle no nɔ ɖa ne vivivi. Ye me ƒle mɔlu adodui tsi no bo no ɖa no ƒe dzi ya. No ɖa mia ɖu kala be etɔ nya go ɖu ge la. Nyɔnu ma ɖe fi na me le wɔ nya ɖe gblɔ ye lo. Ekpɔ tension ne le dzi na mea. Enana ame ƒe susu tsakana ade dzi kakaba. Fifia yi wokɔ atsika vɛ nɛ ale ma wɔ mea. Eɖevia ƒle atsika nɛ xoxoxo. Mina míabu ŋu yi woyɔna be naza. Eƒle atsika vɛ nɛ xoxo. Kuvia eye fu ɖe ne ɖevi ma ɖe wòle be wòayi ɖe pharmacie Dzidzɔli alo ava dzi do gɔme alo pharmacie Boulevard wòayi dze tsika ƒle nua. Egbe kpɔ kɔ gɔme be eya tsã esɔ kui eya tsã wɔna nu ƒle ma ne davi kia ɖe kafu la dzɔ dzi nɛa. Ne woƒle na gbɔ̃ gã ɖe, ele adzɔ dzi nɛ. Nya ye mate dzɔ dzi ne mɔa, ye srɔ̃nye xɔ tome ɖeka nɛ pam. Eɖo agblɔ be merci mama. Egblɔ via, ne be merci ɖe, etsoa la fɔ be mama. Ye srɔ̃ ŋke ƒle va no ŋtsi wòkpo ŋɖoa, ebe wò vinye baba no. Menyɔ dzikue. Egblɔ via, efia o. Gake ɖevia na be yetɔ dzɔ. Ŋkata wobui ɖe bɔn nu hã. Ŋkata wokɔe ɖo be hã, ye wòve trɔ be ƒle atikea va, ye wòva kɔkɔ aklui ne ƒe, ŋka menɔ te ɖe aƒea me o. Ye wònya be yewɔ nu nyui ŋkata menɔ te ɖe aƒea me o. Bia gbɔ̃ gã be ɖe ŋkata ɖevi ma si dzo ɖo o. Ŋke na wò si dzo. Ne wɔ nu nyui ele be nenɔ aƒea me. Mi megblɔ be wɔ nu nyui o. Meke megblɔ be wɔ nu nyui o ɖe, gake mebe ɖevi ma wɔ nu nyui o ɖe. Ta ɖevi yiwo la nɔ ame gbɔ ɖe, wonye ame yiwo ke kaflataflatse, wohiã ne kpekpeɖeŋu. Wohiã be ame ɖe nekpe ɖe ŋuti, ga ɖe dzi yeava srɔ̃ dɔ. Ese me ɖe afia? Alo ye hã ye be yeayi suku, ega mele esi ne suku vɔ ye be yeabɔ ga viɖea, woawoe va kpena ɖe wo. Wo ame evea katã woakpe ɖe wo nɔnɔewo ŋuti. Gake ne wokɔ wo ko abe edɔwɔla ame ɖe yi ke le dɔ wɔm. Agba agblɔ nya ɖe gbã be ɖe ne mi nu koko bɔs mi kɔa bɔs la do ba bus medoa gake ne ebi dzi hã to me ɖeka nu kɔ hã xlã ame eve nɛa. Ekɔ abe merci patron. Yo, ok. Míase vlododo ɖeka kple evea ɖo ɖa. Yo, egbe be dɔ na mi TV sete dzi ƒe nukpɔlawo, aƒe ne fa ƒe xɔlɔ̃ veviwo, egbe be dɔ na mi ya agbonuglã. Tsɔ mi gã me da kpe. Enya ya ne Mawu la ɖe mɔ ɖe, ne ami na te ŋu va, da gble ɖi te ŋu va ɖe. Eye ema de yi hã na mi evia ɖeka dzi vi. My God. Ta evia dzi vi kple aƒenɔ ƒe birthday-a. Oh, esɔ. Ee. Akpe ɖo kaka. Amina vevi dzi vi. Akpe ɖe Mawu. Amina vevi. Ee, ebe vi nyɔnuvi dzi vi. Akpe ɖe Mawu. Kɔdamina. Mi do gbe na vevi loo. Wòe nyi ta loo. Ekpɔ be hafi David ke naƒo nua ɖe. Amina va la de nya dzinye. Oo, Amina medzi. Ame dzi gbogbo enyawo kpɔ na nya dzi. Amina ɖe ame juste. Va le wòdzo David dzi de ma ɖe eta me gblɔ ma. Ekpɔ bena ɖe David ke Mawu be amea le nya le kɔa yi ko ya gblɔ. Tso ke apostolo ɖe. Oh, nya bosam be ame. Ne ɖo fiɛ megadze na asi mo. Mi kpa via me ne kɔ ga da le aƒeme zã me va ɖe. Ne mi ɖe menye be David ke le afi oa, ale apostolo va tsɔ nya le wo glamaglama. Matso le plateau dzi le zã ma dzo. Enya magatrɔ gbɔ voa. David ke me kli ye me dze anyi nɛ. Enya míatɔ apostolo bubutɔ gblɔ nya ɖe va yi. Ebe ne ame le ame gbɔa, ɖe wokpla nɛ. Nyateƒe. Esia kpɔ nɔtɔ. Mexɔe ne alɔfa ɖe alɔfa dzi. Wogblɔ ne be agboŋlɛ la. Gakea, oh, gake le nya ŋuti. Nuƒoƒo tsɔ kpla yɔ. Gake nye bena akpe nu kaka da Vicky. Eh, akpa nye wɔwɔ le ame ŋuti kple ame hehea vovototo le. Ame hehe ɖe, nàtsɔ nui nènye ade amea me, nàtsɔ luʋɔ de amea me, nàtsɔ agbe de amea me, nàtsɔ nɔnɔme de amea me. Ye ne amea va yina wo be, oh, ɖevia aƒe aɖe me wòtso doo, fia wòtsoa, wohii. Ye kafla, ne nye be ame aɖewo medze si wò o hã, alo ame aɖewo medze si ɖevia o hã, wobe, oh, yibe nuwɔna dzidzi be yeasɔ kple Dagladi tɔ. Yibe nuwɔna edzidzi be yeasɔ kple apostolo tɔ loo. Ye woyɔna be amehehe. Gake be vi nawɔ nu, naƒo totome nɛ kpã, evi nawɔ nu, naɖe kpo ɖe edzia, ŋlɔmiwɔwɔ kple efufiafia mee. Exlɔ̃ dodo ɖe agbetɔ ƒe dzena ŋuti. Nenema wòle nye ma. Ta enuenua, ee, mítsakana ŋlɔmiwɔwɔ kple hehenana ame ɖe du. Tafla, taflatse, ame aɖewo nɔ ame aɖewo gbɔ, wosẽ ŋuta le woawo ŋuti, wowɔ ŋlɔmi le, wowɔ, wowɔ ŋlɔmi le wo ŋuti, woɖu ebese gbalo, leke míagblɔe, atadi, Atadi ƒuƒu. Atsɔ ɖu nu. Atsɔ ɖu nu. Nenye be wobe avɔ ɖe ƒo ɖia, wola va yi tsɔe ada ɖe kpe dzi le tɔ me hafi atu, atu go hafi ado. Ye eyi ke wo, wohe wo kple agbe ma, wotsɔe be nenemae nye agbea nye ma. Ke yiwo hã etsɔ va ɖo, enu va ke na wo, ame bubu aɖe va le wo gbɔa, nu yi le asiwòa, yi ko nàte ŋu atsɔ na ame bubu. Donc wowo hã wotsɔe be, be alea wohe yewoea, alea wofia fu yewoea, nenema wohena agbetɔe nye ma. Ye wotsɔna nɔnɔme mawo tsɔ nɔ nuka eteƒe ɖo na ame bubuwo ahagblɔ be yewoe he amewo be ne woava zu ame. Ao, emegã. Vovototo le amehehe kple ŋlɔmi egɛyewo be akpanyi, akpanyiwɔwɔ, vovototo gã aɖe le nu eveyawo me. Ta apostolo be nya yi wògblɔ va yi be hehe yi le aƒea mea ye ma wodi be woahe wòava nya mea, menye nu yi nana ame nazu amea menye ye nye ma o. Ke nu yi nana, nu yi nana be ame, amea nazu rebel, aglãdzela, ne ƒo tome ne wòakloe yɔ zi vea, ye ma wɔm wole, ye ma aƒenɔa wɔ, ye ma ɖevia wɔ kplii. Yo. Daviki, eh, míekpɔna be ame ɖewo le ame gbɔ nɔ be nya mea, ame ɖewo li abe le go ya me fia, amewo li wotso woxena fe nɔ, wowɔ dɔ, ame yi gbɔ nèlea, nànɔ dɔ nam ame axe fe nɔ. Hafi ame ɖewo hã va kplɔ ame ɖe be ame le afi bubu kɔ va da ɖe wo gbɔ be yewoanyi, yewoakpɔ wo dzi. Míeva kpɔ be agbenɔnɔ fia be hehe alo agbenɔnɔ ya wokɔ na nenema ameawoa, etona vo tso ɖe wo ŋutɔ wo viwo tɔ gbɔ. Nenema wòɖo anɔ ema alo meɖo anɔ nenema o. Eye apostolo agbenɔnɔ gblɔ ɖe woaɖa le afi ɖe akɔ ɖe na ɖeviawo. Nenema wòɖo anɔ ema. Eda akpe ne mía fɔ agbenɔglã be nu yi ke wògblɔ. Tsamigã, ee, nyea magblɔ ko be ame bubu be vihehe ɖe, Mawue nana ame. Mawu la tsɔ ŋɖe de mewò be made vovototo eviwo me le aƒewò me o. E, aƒe ɖewo me ne èyia, enu yi ke ye aƒea me viwo ɖuna, evi yi ke wo ŋutɔ medzi o, mekpɔ mɔ la ɖui o. Wobe nuɖaze le vovo. Eye dzɔgbevɔ̃etɔ hã wonye Mawu subɔlawo. Ne wole yi tsɔtsia, woakɔ wobe viwo ɖe ʋu me. woayi tsɔtsi. Ɖevi ya ke le wo gbɔ ɖo la zɔ afɔ la dze ʋua yome. Eya ɖo la zɔ va tsɔtsia. Ega ɖo la zɔ agbɔ. Mekpɔ mɔ la ɖo ƒome abe ʋu yi ke ye aƒetɔ kple aƒenɔ kple wobe viwo woɖoa mekpɔ mɔ la. Ne mɔ mele ʋua me o la tsɔ ga nɛ be ne ɖo ʋu ne wòava. Wova gblɔ be ne zɔ afɔ ne wòayi agazɔe agbɔ. E aƒe ɖewo me ne eyia, e evi yi ke wo ŋutɔ medzi oa mekpɔ mɔ la nɔ anyi ɖe salon be yele tele kpɔm o. Ne la kpɔ telea ke la nɔ fiɖe la do mo ɖe la fi e afi akpɔ ye, ela be afi telea kpɔ mekpɔ mɔ la nɔ salon la akpɔ tele o. E kafla nyɔnu ya ke ƒo tome ne ɖevia, nenye be ɖevia be nɔnɔme eti kɔ nɛ, ɖevia ne do enu ko ƒlena nu bubu. Ɖevi a egɔme be am ɖevi ɖewo li la nɔ gbɔwòa, nyateƒee apotru to be ne vi va aƒe ɖe me ɖewo kpla nɛ. Gake menye ƒoƒo wotsɔ kpla nɛ o. La la dze agbagba be yeakpla ɖevia anɔ nu ƒom nɛ. Anɔ ame ɖewo li la kplɔe do kpo. Ne èkpla ɖevia do kpo, èkpɔ be yebe wɔna medzi dze na ye o, ela na be wò aƒenɔ hã lava nɔ stressé, lavo do kpo, anɔ dziku kpɔm gasiagame, atsaka kple tɔwo. Ɖe asi le eŋutie. Menye wòe dzi o ɖe. Èdi be yeatrɔ ɖa le wò dzi vɔ menya tɔtrɔm o. Ɖe asi le eŋuti. Nyee melɔ̃ be maxɔ abɔnu ame ene le ɣleti ɖeka me. Egɔme be eva eme dzedzram mo meɖe asi. Ebu be mexɔ ame ene le ɣleti ɖeka me. Enyo nam wu be e ma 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 magblɔ be yeanɔ nɔ anyi eye enu yi ke tsi tre ɖe lɔlɔ̃nunye ŋutia manɔ ɖe kple ɖevia. Egɔme be ne amea ƒe agbenɔnɔ le nuwò ɖia ma, nyea nyemeƒo go o. Vɔ ela te ŋu wɔe be enu ɖewo yi ke ye nyemawɔ ne ɖevia o mate va nɔ ewɔ nɛ. Donc nyuitɔ nye be nenye be menya wɔwɔm o, amea mele melɔ̃ be yeaxɔ hehe o alo yeake wòle hafi va nenema ko wòdi be yeanɔ ema koa, maɖe asi. Enyo wu be mava nɔ asi damee, mava nɔ eƒom enu yi ke medze o ne mawɔ. E aƒe ɖewo mea, e kafla ame ɖewo nye dɔmeyilawo. Ne wodzo yi dɔme ŋdi me ne wogbɔ ɣetrɔ mea, ye wola ɖa nu hafi ye bɔna hã kpɔ mɔ la ɖu nu. Vɔ bɔna ya le aƒea me le dɔ wɔm. Ele aƒea me tso ŋdi kakaka, ŋdɔkutsu me be nuɖuɖu meli o. Ne wova gbɔ zã me ne wova ɖa nua, hafi ye wòaɖu nu. Fika yi me míle? Ame ɖe be vi yi ke le gbɔwò, ekpekpe ɖe ŋutiwò. Enu, ne exɔ ƒe ɖe, enye nyɔnu xɔ ƒe ɖe, ète ŋu bi kakaka. Ŋɖewo li ne exɔ ƒe ɖe ko màgate ŋu wɔ wo o. Ehiã ame la wɔ wo nɔ. Evɔ viwòwo ta menye wodzo yi suku, alo woyi dɔ me, alo wodzo le aƒea me womegale aƒea me o. Ehiã kpeɖeŋutɔ. E, nukae la wɔ ye kpeɖeŋutɔ ma magblẽe ɖe adɔnye manɛ nuɖuɖu o? Nukae wɔ ye kpeɖeŋutɔ ma nye gbɔnunyewo nɔna anyi ɖe fotoya me le salon, wonɔna tele kpɔm, nye menɔna xixe. Egɔme be tele kpɔkpɔ be nu mewɔna am o. A, amea la nɔ anyi ɖe salon nɔ tele. Ame ɖewo vana ko be, O, ewɔe, bɔnɔ ma gla ɖe salon le tele kpɔm. Ẽ, bɔnɔ hã me ye wònye. Bɔnɔ hã me ye. Ke ne bɔna nɔ salon ye ne amedzro va ɖe? O, ne amedzro va, nye me, nye le, nye hã vinyewo nɔna salon kpɔna tele. Ne vinyewo le salon le, le tele kpɔm alo le salon, ne ame ɖe va kaka amea gbea ɖo xɔme ko wotsina te wodonɛ. Kpakplae ko woxɔ ema. Mehiã be magblɔ na wo be mido hafi mia. Donc ne bɔna va, ne amedzro va xɔme abe na mi mɔ. Ne mewɔ nɛ zi eve koe nya be ke ne ame va mama gbɔ alo ame va papa gbɔ alo ame ɖe va ke yi ɖo la tso ado go. Ema wo menyɛ dzo be megakpɔ nu ye o. Ne mava nya wò gbɔ ɖe apostolo David ɖe nya ɖe do go fia. Egblɔ be, Menye be amea le gbɔwò ye èdi be yeakplɔe ɖe alɔwò dzi vɔa meŋu sem oa, evana be nàva do dziku. Eŋui mawɔ kpli woa, nàva wɔ kpli. Mekpɔ fia be míanɔ ɣea ɖewomahi Eƒo na ɖevia do kpo elo wòdi be nenɔ menɔ. Nyuitɔ nye be ne ɖe asi le eŋuti. Le medzi ne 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 va gblɔ be ne dzoa ekɔnɔtɔ agblɔ yi menyo ta. Ne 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 nu wòawɔ ne wòadzɔ mi wɔ. Ekɔnɔtɔ ta me xɔe ɖo anye nye ŋutɔ xɔ me. Ekɔnɔtɔ ɖe ame yiwo ke mate xɔ abɔ na xefe ne kɔsiɖa ɖeka o woƒona nu le ame ŋuti. Woɖo ƒo nu faa mewɔ ŋɖeke o. Nye menya ko be nye be dzi be ma magbe Mawu be fli me kakaka o. Nyuitɔ nye be nedzo wu be wòanɔ anyi vɔa mava wɔ abe ɖe be tame sẽ le eŋuti o ne. Ame ame eve ɖe tsɔtsitɔwo nyi. Ɛɛ apostolo megbɔna ɖo. Ene ame ɖevi le ame gbɔ, wole fe xe nɛ o, womele fe xe nɛ o, kple ɖevi ma kple aƒea tɔ be viwo ɖe, kadodo ka tɔgbe ɖe anɔ wo dome? Oo, ne kadodo gbã ne mí míato nyateƒe nya blave ɖe, ɖevi ɖe ke ne va xɔ kpekpe ɖe viwo ŋuti kple ɖeviwo katã wozu viwo. Evia ɖe, menya tsɔ ya kplo agblẽ da ɖi, ye ame bubu ava he tɔwò na wò. Ale ke nàhe tɔwò na ko nàhe ame ɖe hã tɔe ma. Nyea, nyea megblɔ akpa yi melé nɛ tsã, ye nye ƒoƒo akpa yi gblɔm mele. Nyemegbɔgblɔm be nyɔ ma wɔe nyuiɖe alo mewɔe nyuiɖe o. Mele amegbetɔ be dze na gblɔ. Ale ko kaflataflatse amegbetɔa elã mumu wònye. Ale David fia ɖoa ya va bi dzi. Eda asi kɔ asi megbe be ƒo ɖevia. Ne ɖevia mewɔe nyuiɖe o alo ehe to nɛ alo ekplɛe, alɔdada ga ɖo ne eyi ɖe setɔ gbɔ, gendarmerie, commissariat, ye le to nyateƒe be wòdzi va ku ye, ye da asi leke ko asia va gblea ɖevia, wogblɔna be wò nyateƒee. Parce que menye nu wònye ŋutɔ zɔ habitude alo agbenɔnɔ le nɔnɔ. Gake ame ɖewo li ɖe, mava gbɔŋgla be fli me. Wonye ame vɔ̃ɖiwo. Wonye ame, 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 Ŋutasẽlawo. Ŋutasẽlawo, vɔ̃ɖivɔ̃ɖi be amewo. Ele wobe ʋu me, le wobe dzɔdzɔme me. Nene be amewoe le abɔ ɖeke menɔa gbɔ wɔna le tsi tɔm. Elabena maɖu zã na wo be, Hee, afiavi, eye wɔ ke woɖua esu, sɔ mamlɛa na akumba ɖu. Nye kple ne meve do go nɔvinye le fi ma kple adzo. Gake nye medza de ɖevi ɖeke dzi be ele aƒetɔwo gbɔ loo le aƒenɔwo gbɔ. Yo vava be aƒetɔwo ada vo alo eda alɔ alo zi tome ɖeka no ko hã na ƒuia menyo. Eta megblɔ gbã be fika wòsi yi. Ne eƒe nya dzɔ le fi ma ele be nenɔ anyi. Kafla me be ame be nya medzɔ na wo, wolé na fia ɖu na yewo ɖe. Esrɔ̃ ɖe afia. Mía ɖeviwo le gbɔnye, wova nɔnɔ agba abe ame ame nyi ene, ame ame atɔ̃ ene. Wodona vevesese ne woanɔ ga gaɖomɔa ebina dzi, gaɖomɔa ele avu ƒom le ame ŋuti, gaɖomɔa va be ede asi amea leke. Egena ɖe xɔme gaɖomɔa adzɔ wo nyuiɖe fine. Ɖeko megblɔ be miva yi ku tsi miaƒu ŋkume mianɔe. Ezo meble wò ɖeke na be nukata ye nɔ he nya le ŋuti alo eda asi ye ta yeaƒu ta agba yeadzo. Mebiɔ se ne ye dzi wò ɖe, yeaƒu te ŋu abe yedzo zã me yedzo fiɖe ma. Nɔ anyi. Edɔ veve nye ŋutɔ abe xɔ la ɖe menɔ mo papa o. Megblɔ be gblɔ be Messi, megblɔ be Messi. Etsɔ godoa, o ɖevi va gblɔ be o papa leke le wɔna ŋuti fifia le va tsitsi ma le va trɔ. Nye be no tsitsi ma wotrɔna abe agboŋgla ne etsi kɔ ya wɔ ne lo ye kpɔ le kea ne fa ebe dɔ ƒome ye le dɔ mɔ nya na wo kekeŋ nye ŋutɔ me kpɔ teƒe kpɔ kase nɔ mistake vi ɖewo ebe ve dzi ma nu ya fi ma me de lo etrɔ na dzi ezo me blo kpɔ le dzi kaka ke ɖe dzi ne ke ɖe dzi le ga kɔ ɖe dzi nyui fine gake ɖe ko me ƒo na mo nye ya me dana alɔ tsã kaba kaba gake dziɖuɖua demokrasi va koa nye hã wotɔ ta alɔa ne. Mègalɔ̃ dam o. Gake ne eva va eme be dzɔgbevɔ̃e tetekpɔ, ete nɔwò kpɔ, ete ame gbɔ nèkpɔ, ye ko bi dzi. Tasion be míanɔ yɔ fiaƒe ƒe ɣi viɖe, ye ko tasion ɖe ko de asi wò ayeli alo ayɔkɔ alo adzovi, kɔ hã le aƒu tome ne nɔwòa zi evea. Fima gblɔm mele be ao, menyo o. Gake mate gbe ɖe fima dzi be míanɔe hã megakɔe ɖo dɔwɔnu wɔwɔ me o. Ese me ɖe afia? Evi natsi asɔ ta kple wò koa, Nabe yewoƒe aƒemea, yewoƒe family woƒona ame ho alo ye srɔ̃a e sodza megãe ta ya ƒo. Eka me mi la nɔ kɔdzi me alo gendarmerie mi va la. Fifia se le gendarmerie wo megame ƒom o. Policier wo megame ƒom o. Akpe na Mawu. Egbea hafi woaƒo ame ɖe ŋu ne woake nuɖe ŋutɔe ma dzɔ alo amea gbe vue ele wɔ nui kple tɔwo ya ye woatrɔ ɖe megbe dome abe ne kpɔ ɖusi me ɖa ne kpɔ mia me ɖa. Egbe ɖe fia. Vɔa tsã woanɔ tome kpɔm ne woaƒo ŋku dzi no woƒoe ɖe kpɔ. Woƒoe ne kpɔ, ɖo 17 ans ye woƒoe ne. Egbea, me ya gblɔ be démocratie le ta mo Togotɔwo ƒona tome na ame, wogbãna ŋku dzi na ame. Tsã fifia koe wogaƒoe ne kpɔ ta mato nyateƒe, megakpɔ ɖeke teƒe kpɔ. Ta mate gbe le fima be ne ɖevi aɖe, tugbedze aɖe, ŋutsu aɖe le eƒe tɔ gbɔ, le eƒe nɔa gbɔ, tetekpɔ tem eye ame gaklui nɛ o loo. Agboɖo la. Emi me dze va gblɔ be, akpe ne mia tɔ egblɔ Mawu be nya. Ekpɔ be Tsa bosa be nya gblɔ be. Bishop Dag Heward Mills ewɔna program ɖe woyɔna be Iron Sharpen Iron. Gae nyina ga. Ekpɔa nenye be etsɔ dziku ƒo ɖevi ɖe le dziku ƒe ŋkɔ me, ye hã la ƒo le dziku ƒe ŋkɔ me. Gbɔgã le nya gblɔ ke hã. Mi ga ŋlɔ be ekpɔ ekpɔ be eyi mía tɔ bubutɔ nya gblɔ me akpa ɖeka ko yim wole. Ɖevi ɖo dzena le yi hã si. Ne nye ma ble oa, enya be tome ƒoƒo ya ewuna to be kana me. Ate ŋu awui. Yes, etome ƒoƒo ya be ɖevia metsi o, dzila ɖewo li woakɔkɔ ɖevia be toa yi dzia. Ne nenema ko nèhena viwòwoa, via le dzi ava tsi eto kuku. Ta nenye be dzila ya alo dzila yiwo, aƒetɔ yiwo kaka wobe vi wɔ nuɖe ko kpa, menye bɔn ɖeɖe o lo. Woƒo tome nɛ, woƒo tome nɛ. Ame aɖe be vi va le gbɔwò, àdzo awɔe wòazu enuwɔamitɔ hafi adzoa? Ao. Ema ya nyemeda asi ɖe edzi o eye nyemaɖe mɔ fifi laa na dzila aɖeke hã be. Ne bɔnu yi ke le gbɔ wɔ nu ɖe kɔ ne li de xɔ ne wòaɖe kpo ɖe edzi, aɖe ba ɖe edzi abe corriger ma. Ta fi ke gblɔe gblɔe va yi be ne ɖevia be nua va wɔe be yeava yi ɖe nu yi ke ye me ɖo wɔwɔ wɔ ge la, enyo be yeaɖe asi le eŋuti. Ete ɖe asi le eŋuti axɔ bubu tsɔ. Woda asi ɖe ga yi me ke eyi dzim nèlea, ekpɔe. Menye be nàgadea ma ɖewoa ke ye ke ye ne gbagba ya gbea o ma ɖu nu o. Ɛ eye eye ne kɔ mi tukpa ya mi tukpa gea o ma xɔ nuɖu tsi o. Ao ŋutasesẽ, ŋlɔmiwɔwɔ, amewula kple adzetɔnyenye le adze wɔm ɖe ɖeviwo ŋuti ye nye ma. Amehehe ɖee, megblɔe va yi be nàtsɔ wò nɔnɔme ade ame me, nàtsɔ nu nyui le eme. Menye nu gbegblẽ, enu vovó yi ke le mewòa nàtsɔe ade ame o. Menye be nàtsɔe ade amea me be nya ƒona tome na amewo loo, ƒona saba na na amewo loo. Ao, kpɔ, ne èkpɔ ɖevi ɖewo le mɔ dzi ye wole nu wɔm ene kpɔ koa, àbia se be ƒe ka me ɖevia tso tso hã. Ta ne, nenema kee nye mía gbɔ nɔviwo, ɖeviwo ke le mía, nye nyemable o. Fi menɔ tsã, ame yiwo katã haya xɔ le gbɔnye, fridzinye, woʋunɛ atsɔ ha le manu, akɔ akɔ le manu. Ye ne woakpɔ telia, tele le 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 wo katã kloe be xɔme lo. Vɔ nye xɔmea ame sia ame vana ava ava nɔ anyi ɖe akpɔ tele. Gaɖewo mea, wodɔna alɔ̃. Ama edzo edzo fe tsutsuɛ wɔwɔe. Ne mía me le dzi ao ao ale me xɔ wo ɖoa ale me xɔ wo ɖoa ye. Ale metsɔ tsɔ metsɔ ɖe ɖe na ye. Ewɔ kaka be gbe ɖeka gbea, enya ɖe va dzɔ ye wobe woava bia wo nya ɖe tsɔ ku ɖe ŋuti ŋutinye be ɖo be ɖome haya xɔ ne wo me. Enya le enya le le yewo gblɔ. Wobe yewo tɔ va ƒe mee yewo le. Yewo nye xɔ haya tɔ. Wobe wotɔ ya me kɔ wobe yewo tɔ ya me. Nye ŋutɔ me shock. Vɔ nye be ɖe ye nye kple wo dome mele nyuie oa? Oh, exɔhɛtɔwoe mí nye lo. Ga ye be xɔna le mía si lo. Ekpɔe ɖe afia ta nu yi medze va gblɔ ye ke nye be míawɔ nu nyui na ame sia ame. Etsɔevi o, kosivi o, aƒevi o, amea mele atso mía de o. Mí kple amea mímedona gbe ɖeka o. Míwɔ nu nyui na ame sia ame, eye míaɖe míaƒe nyui afia wu gbegblẽtɔa. Enye nu ke medze magblɔ na aƒetɔwo, aƒenɔwo kple aƒedzikpɔlawo. Mesia me medza wu nu egbea o. Mi míagbɔna dzi yi ge. Ɛɛ, Daviki. Medi be míanya be womehena ame bubu be vi ye woxɔna kpegbe. Evi yi ke wò ŋutɔ medzi o, ne le gbɔwò ga eme ke ɖe, vevitɔ mía ame ɖewo míabe nɔnɔme sesẽ. Mía ame ɖewo lia, mí mekpɔna nua be nu ya mele ame e aƒenɔ ɖewo lia, eya la kpɔ nua vɔa eya la be mewɔ nuɖeke o. Ewɔ be hum ne ɖevia wɔ nyuiɖe kple mewɔ nyuiɖe o hã metsɔ ɖe le eme o. Gake mía amewo mí mele nene o. Mía amewo mí nɔna abe titsawo ene. Ena be e míabe amehehea eɖena fu na ame yiwo ke heme mí lea. Ne ga eme ke ɖevia le gbɔ le le ehe ma, ɖevia la gblɔ be le sese akpa, ɖevia la gblɔ be le wɔna akpa nye. Ee, ɖevi yiwo yiwo ke nye ame he yiwo ke menye vinye o, womenye bɔnɔ o, wonɔ gbɔnye yewo tia. Ee, eyi ke wova ti vɔ woɖe srɔ̃ wole wo ɖokuiwo sia, gasiagame ne woakɔ be mama, tsã míegblɔna be le se ŋutɔ míbe le wɔna akpa nye ŋutɔ. Vɔ egbea míeva kpɔe be le fia na nua me ye, le tsɔ ɖokuiwò tsɔ de mía me. Be kpakpla yi ke míxɔa ekpe ɖe mía ŋuti ŋutɔ. Agbonoglã menye nya ke wògblɔ eta menye ya gblɔm ɖo. Nyitsɔ memli ɖe agbe wòtrɔ me ame ɖeka tso ta sa gbado ɖi sa va gbɔnye. Meva asi ƒoƒlo, eƒle nuwo ɖe asi va nam. Kɔsiɖagbe, kɔsiɖagbe nye mele aƒe me o. Ame bubu tso tɔkɔe gbadago va, eya mekpɔm hã o. Eye wòva va ke ɖe papa ŋuti. Ye hã ƒle omo, ƒle nuwo ɖe asi tsɔ va nam. Eye wòva ye hã da tɔ ɖi edzo. Wozu abe vinyewo ene. E, sagbadotɔ ava be yeadziwò be o, melu le asinye maku melu nɔ. Ebe mama, nyemagate ŋu xɔ nu le gbɔwò o. Nyee la tsɔ nu va nɔ. Ta ɖe yi le tame bum be nuka yeaƒle nam ƒea dzi hã. Ye ŋutia be yemaxɔ mɔlu o. Egbe edzo me nye be maku mɔlu ne egbe mexɔe o. E, amegbetɔ ne ehem ɖe womexɔna kpe egbea o. Vɔ ne le wɔe vɔ, ne ge eme ke ye wòva le eɖokui si, ye hã va le ame hema, ela ɖo ŋku megbedomea, ela nya be le tsɔ ŋɖe de yi me, ela nya be le wɔ ŋɖe le yibe agbe ŋuti, gama me ye fetua va na ema. Ta ɖe Mawu nedo ŋusẽ mí amehelawo, ame yiwo ke ame ɖewo li womete ŋu hena ame amea nyana nu o. Egɔme be wo ŋutɔ mexɔ kpakpla o, womate ŋu kpla ame o. Emae míade dzesii be nyateƒe ye wònye. Ame mawo tɔgbe ne game ke lele ɖevia kplam ɖe, ela nɔ nuƒo ƒom le ŋutiwò, ela be le wɔna kpe nye le sesẽ akpa. Nye nyɔnuvi kui ɖeka ye medzi ɖe vinyewo dome. Gbe ɖeka egblɔ nam be ɖe, Mama, ne ɖee ame ɖe li yeate ŋu asi ye, ke mekpɔ fi yi ke yeasi ayi o. Ye be ne enɔ gbɔnye kakaka ye èva ɖo ɖokuiwò sia, ela nyo nɔ wu ne nàdi be yeayi fi yi ke bɔbɔbɔbɔbɔbɔƒe ɖeke mele asiwò ne nàsi ayi o ta. Ɖeko le anɔ gbɔe kaka nu yi ke mèdina mèdi be nàwɔa, wɔe kpɔ be nuwuwu aɖe aɖe vi alo la gu wò hã. Egbea ɖe, eŋlɔe be yeda akpe na Mawu be nɔ yi ke yeɖoa eye ya. Ebe ne yele yewo tɔwo dome ne wowɔ nu ɖewo ne yekpɔe gblɔ be e yenɔ woa mate ŋu nu ya le yenɔ gbɔ gbeɖe o. Ne ne ɖevia dzo le gbɔwò ne le eɖokui si, ne le atuƒe, ne le fi sia fi hã ɖe, enu ɖewo li mawɔ o. Egɔme be ele ŋku ɖom kpakpla yi ke wòxɔ, ele ŋku ɖom nɔ yi ke le esi, a yi ŋutɔ yi ti egbea, yi xɔ ƒe ale, vɔ ne yi nɔ se nya ya ɖe, ela dzɔ dzi nɛa? Nenema wokplana na vie ma. Womedzina vi alo xɔna vi be via neva kpla ye o. Wò ya wòe la kpla ɖevia ɖe tsɔ ŋuti ye nu yi ke nyea maku o. Ne wò le gaku hã nu yi ke le nye maku o, ela kpɔtɔ nɔ ɖeɖe ɖe go gasiagame. Akpe, Mawu nekpe ɖe mia ŋuti. Gbã ma na nyɔnua nanye be eya wòva xɔ convocation va ne ɖevia, fima ko medza gblɔ nɛ be mewɔe nyuiɖe o. Enya se ma fia? Ame ɖe kaflataflatsi wɔ nu gbegblẽ ye ŋutɔe bu atsiatsi tɔe. Fifia ne gava kɔ convocation xɔ ɖe, ne ɖe ma ne wokpɔ ɖevia ɖa tsɔ lé ɖevia be dzilawoa, nye medze magblɔ nɛ be netrɔ yi wòava xɔ convocation ma le dzilawo gbɔ. Eye wònya gbɔŋgla be nya mawui fifia oa, míagblẽ fu ɖe eŋutia, magblɔ afi ma nɛ, maɖo ŋku eya dzi nɛ be menye ɖevia dzilawoe dze agɔ ɖe edzi o, ye ŋutɔe bu atsiatsi tɔe. Eye dzilawo, vevietɔ nyɔnuwo nesi kpɔ nyɔnuwo nɔ dɔ ma wɔm kabakaba. Ne ɖevi aɖe va ɖo aba le xɔ me, medodom le tɔ kabakaba, wodo ɖe dzi tɔ gblɔ, ekpam kpam, ŋka wɔm le xɔa me dodom o. Ame ɖe vevie menye gbɔ̃ wonye woƒona o. Menye lã wonye ne ƒle de kpo me, ne be ne ɖu bli alo naneke meɖui kaba nanɔ ƒom o. Fifia ese be dzume mi va le, mi le demokrasi. Yes. Ele Ghana, le Togo, le Benin. Ne mewɔe nyuie ɖe woahe wo ɖe se gbɔ. Wohe ame ɖevi aɖewo kɔ wo dzila ɖe se gbɔ yi tsɔ aɖe fu na wo ŋutɔ. Ebodokoetɔ leke mete ŋu aha gatsi zɔe le amia mea, yewoɖi ko ƒu ɖevia pam ede. O, woɖi fia le tele dzia, eɖe fu. Eyi mɔ. Dzila ŋutsu bubu lé ɖevia ƒu kekekeka be kɔe da ɖe glikpo ɖe me be amewo megakpɔe megayi suku o. Ɖevia ame ɖewo va kpɔe ye wokplɔe kɔ yi ɖe esetɔwo gbɔa, wolé ɖevia hã tɔa. Ta míenya be míle se, ese be game. Míegale amenuveve be game, se be game. Eye se le dukɔa kple ne menya oa, viwo la de mɔ, viwo la kɔ nya ɖe ŋuti, viwo la. Ta ne va xɔ convocation le dzilawo gbɔ wòaɖe dzi nane ava na ɖevia dzilawo ne xɔ anɔ ɖuɖum gbɔ be ɖevia wɔ dɔ ne ye. Gake magblɔ ne ɖeviwo hã be ne va va eme be dzila ɖe da vo, ame evea me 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 metsi abodome o, ye woda asi da woa, wogaklui ne woanɔ wo o. Blema be se dzi kɔkɔli be hehe yewokɔ he ma ye gblɔm wòle ema. Ne eva eme be meda asi nyemenya kɔa, ahlẽ ne nya agba be egba nyemenya kɔdada oa, megba wɔ nu mɔ o loo, se le fiya gbɔ. Yo. Aƒe ne fa xɔlɔ veviwo, TV sete didiƒe nukpɔlawo, egbetɔa fi mi si ɖoa eya. Mi nɔ nyɔnɔ be akpa dzi egbea, mi ƒo nu tso ame yiwo nye amehelawo alo ame yiwo nɔna, ame yiwo gbɔ wonɔna ye akpa dzi mi nɔ egbea. Ke nye tsɔ ne Mawu ɖe mɔa, mia ayi ame yiwo le ame gbɔa, agbe yi woanɔa, leke woakɔ nɔ agbea ɖo. Ne nye be vodada va, le yi woakɔ ɖɔ ɖɔɖɔɖoa la va ɖoa, mia ava yi edzi nyitsɔ ablaɖagbe. Ame ɖewo li hã ne wova ge ɖo aƒe ɖe me koa, wowɔ dɔ xe fe na wo, wowɔ dɔ mele fe xe na wo. E, ne nye nyɔnu ya, ke woƒe aƒenɔ be srɔ̃a ye dzi ge woava, woava atsɔ atsɔ aƒe gbã ge, woava gbã srɔ̃ƒe ma. Míanɔ nya mawo katã me nyitsɔ. Ɖomahi aƒenɔvi ya, enya ɖe ate nɔ wo kple aƒea tɔ dome yi ate ŋu wɔe be wòate ŋu ɖo audace, tɔtete ate ŋu nɔ wòate ŋu aƒo aklo tonuƒoƒoa na eƒe aƒenɔa. Ne míeva ɖo nyitsɔ blaɖagbe, ne Mawu ve mía nu kple agbe ɖe mía nua, mía ava yi akpa ma dzi akpɔ be nu ka ŋutɔ koŋ ate ŋu ade dzo ame ƒe lãme be ne wowɔ ne wowɔ nu aɖe ŋutiwòa, wò hã nàte ŋu aɖo eŋuti hã. Míava yi akpa ma katã dzi nenye be Mawu eɖe mɔ. Ke manɔ fiya edo gbe na ame sia ame ko ye ne kpɔna aƒenefa ƒe wɔna. Amewo katã ƒe kpɔna aƒenefa ƒe wɔna koa tso Togo, Benin kaka ɖe Ghana me katã mie edo gbe na mi. Kɔdzoa kɔƒetɔwo katã mie edo gbe na mi. Amewo katã ko dzi be ade nu nya mea ne mi ƒo ka na mi le 91 39. 65 26 koa mia ake ɖe mía ŋuti. Eganye mía WhatsApp ƒe linya ko ne mi ake ɖe mía ŋuti. Ne aɖaŋu le mia si miaɖo na mí eye mi kpɔ yewoakɔ kpe wɔna ya mia akɔ va koa mia axɔ na mi loo. 91 39 65 26 koa mia ake ɖe mía ŋuti. Rev. Doctor Ben le avoe me ɖaa mie edo gbe nɔ kple aƒe wotɔwo katã koa mie edo gbe na mi loo. Eza nenɔ tɔxɛ na mía dometɔ ɖe sia ɖe. Bye bye.